Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Виталий Муткопа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Виталий Мутко Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине пӗрремӗш вырӑна тухнӑ ятпа саламларӗ. Ҫав тери лайӑх турнир пулчӗ. Сирӗнпе чӑннипех те мухтанатӑп. Малашне те пулӑшу кӳме, сире валли кирлӗ пек пур условисем йӗркелесе пама тӑрӑшӑпӑр, терӗ министр. Ҫавӑн пекех вӑл ӑмӑртусене ҫав тери ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн Чӑваш Республикин Правительствине тав турӗ. Раҫҫей спорт карттинче Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар пур. Ҫакӑн пек пысӑк мероприятие йӗркелесе ирттерни пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче пулӗ. Кунта ҫынсем чунтан тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чи пахи, ӑмӑртусене курма килнисен хаваслӑ туйӑмӗ пурин кӑмӑлне те ҫӗклесе ячӗ. Эсир Раҫҫее ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе хӑвӑртан мӗн килнине пӗтӗмпех тума пултартӑр. Чӑваш Республикинчи Шупашкар хули пурин чунне те ӗмӗрлӗхех асра юлӗ, терӗ Виталий Мутко. Унӑн сӑмахӗсемпе килӗшсе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗ Юрий Барзаковский ҫак ӑмӑртусене йӗркелесе лайӑх ирттерни Чӑваш Республикин ҫӗнтерӗвӗ пулнине асӑнчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев спортсменсене пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ ятпа саламларӗ. Республикӑра малашне те спорт объекчӗсем ҫӗклессине пӗлтерчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне ӳстерме тӑрӑшӑпӑр, терӗ вӑл. Европа чемпионатӗнче Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди мала тухрӗ. Германи иккӗмӗш, Франци виҫҫӗмӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов.